أول شيء شكرا، ميرسي بيان دو تو راه دو في بور لا دوزيام فوا بيان كاين دوك ميكزامي دونك جو فيتر ان بو بريف لحد شيء بس و دي ابوا اكيد سويت بوكو بليس بي فرونسي الون دونك سان بلو تاردي نهاد في يا اون سيتاسيون كي ما انتربيلي سيتاسيون يعني اقتباس شلت من الانترنت بيقول لا بلو غراند ديفيكولتي دو لا ترانسفورماسيون نوميريك سي دي شانجي لا رو دو لا فواتور سان لاريتي ان فيت سي tout l'enjeu de l'informatique maintenant ou bien du numérique d'une manière générale. Le but d'un homme quand créer une entreprise à Ganga, il a fait une entreprise à Gada, il s'est mis en sorte que l'entreprise à Gada, il a fait ou fait une Ganga, il continue de aussi utiliser le ramen informatique. Là, quand ramen informatique va créer pour l'entreprise de moi, il a gouffé ou alors ça a été nommé mollet humain ou il continue pour que vous l'ayez fait. L'entreprise a fait ou il a fait l'informatique le jeudi, il a fait le bal entreprise. Le dal has le jour le gars ici là. وانفورماتيسيان دول فكروا سو ميثود دول كتيرين قاعدين اللي عشان يفاسيلتي خمان دول لغو حسا من شغل البيئة حسا خمان الكريز ده بيئة الخلاص هي كمان بدل يبريباري ده السيرفيس هاكم كتير قاعد يخدم بيئة آخرين الما بريبارين بدل ده انتربيز البريفي دول سيرتو ده كتير كبير فو اللي خمان يتعب سودين قاعد يخدم ودي تخي كمسا دونك الليدي ده سيكوا نادم يحاول كلي انفورماتيك ده يكون ده فو كلتير جنرال ويعرف كي يوم كان جا كري انتربيز هكذا comment j'ai utilisé les vélos ou chez nous quoi dans l'objectif en la science à gagner à l'homme de la rue d'une tête de la forme à tout le monde de rire à de la tête c'est à dire d'une équation à l'état de la majesté à l'issue de l'émission de soins de travail à de la nôtre et en santé puis on a des continuer à l'imbus ou un petit de réel au format informatique à l'égalité qui dit de tout donc regrouper un format de la fille trois parties en général que je pense à ou le chez la lazim qu'on est de créer fille et fille comme un bureautique de لأن كتير هسا كان يتوزي وورد إكسل باور بوينت ده كان يتوزي هما بيهما ده بعدين كان أنت كمل إيش هذا دخل في أكتيف ده الفو سافر كي شغل ده بيجورس ما جراتوس وكان تدور على الجراتوس ده سوليشن آخرين جديدين مش هسا سوليشن على جوجل هسا أنا كان يتوزي ده هل ده بريس كي كيفالا أنا مايكروسوفت أوفيس بس وجراتوي ما عنده خامات جديدة ما فيه مصنعات جديدة ما فيه دونك تقدر تتوزي هو و يعطوا آخر كل جايد اسمه أوبن أوفيس ده كل جايد كل جراتوس كل تقدر تتوزي كان وورد كان اكسل انا كل جايين بقى وكان انت عندك جولز كمان تقدر تبيع على انا اوفيس مي ناس كتير جاي سو ايرور يشوفوا على الفيرسيون بيراتي فيرسيون البيراتي على لوكرا كده انكوفيني حاجه ده سورتو كان لازم جاي خدم في شغل انا كونفيدنشال تو كده ولا انت قلت تشيل الفيرسيون بيراتي ده هما انفورماسيون ولا سي جاي كراكي لكن جاي دخول فوق لو يصير ده ودين بقى لي خوام انت ده كله انه فوق اكسي ان جنرال ده سي كوم سا دونك سي اتانسيون كان اكتيفيتي هناك ده شغل مهم زياده وكده كامل كي شغل يقولوا لو يسال بيراتي ديك ما تيتيليزي كان مايند بول ستي بيان لو يسال ده تشيل لو يسال الغين اكيفالون حق الجراتوس اللي تشيلهم ما تستعملها ندير لو يسال واحد اخر تيب دو لو يسال اخر بيقولوا هو سيستم دي جيستيون دي كونتوني دانتربريز ده مش انت نادم بيجيب لك فاكتور بيجيب لك كوريه دول رسائل دول الحمد كل اللي بيجيب لك ده مين في السكرتاريه بره كده يشيلوا يدخلوا في الاسكانر الاسكانر ده سكرتير جاي مع امبليمنت بس يدخلوا فوق كان دخل فوق خلاص بتنا لك ينتكر كما في كل جاي في اورديناتور بس قال لي يقولوا جيستيون دي كونتينيو اول كي يمشي باي اكزامبل لي مي سكرتير دي دخلت ده يمشي وكان انا اسيستان انا الدي جي دي جي دي شيفا بعد الدي جي ده هو يرسل لي كونتابل ولا يرسل لي جيستيونير ولا يرسل لي المخر دونك يصير بروسيس هكا كل ده داخل مشي قال لا كل سوليسيون جراتوس في والبيانت في البيانت ده المعروف مره ده يقول له شير بوينت على مايكروسوفت وكله قال ده نطوك ايدي شي في بري هكا ده حسن مش كمان يدور يستعلي مش اللي انتربيس كبير في فيتشات مش الالمانا ولا مش اللي سام بيس ولا كده تكون تمشي شغل 100000 يورو دول كي ده اقل شيء كواليتي يستعلي وخلاص خوام ده كل داخل اللي يباسي بي عنده بس بي لويسي عنده بس كوريا دول كي كدول هم عندهم كوريا كتير غير يسيبوها عندهم كوماند دول كتير اللي تقول كم سال كمان عنده كل سال داخل كمان تشيل فيرسيون الجراتوس هكا وجاي يقول له الفريسكو اللي هي دوتر سوليسيون الفريسكو ده هسه في في انفستا جنينه كل جاني تشوزي هي جيستيون على دوكيما جنا ممكن انتو ينقل ان كونت تشوزي في المعرفة مي لا بليبار انفستا الكتير كده جاي تشوزي لو يسال بعد منهم عند الله وفي تشات ده جي سي با جاي تشوزي بينو كو من تنان ده جي سي با ممكن يدي لو يسال بعد اخر تيب ده لو يسال اخر بيقولوا اير بي اير بي ده يدي حق جوم ده يدور الانتربريز ده كل اللي كيخدم في لو يسال واحد بس كان كونتابيليتي كان خمانا جيستيون كان خمانا جيستيون دي ستوك كان خمانا كوماند دول اي شيء كان خامن ايميل دول اي شيء ده يقول في لو يسال واحد بس يقول له جيستيون انتجري دانتربريز هل ده خالي مره تقول لكن ادي لها كده انت انتربريز عندك كان لا قدر الله بس انت شكله انت تخسر لي الاورديناتور بس خامك الاخر ده كله قاعد كلك فار مسجل قاعد كده دونك
donner un acte en général de maths près de l'échec au fond de tout le travail de la gestion intégrée d'entreprise. Gars, il réduit les crédits, mais à l'ancien moment, il me réussit le gars, il roule. Quand moi, je regarde mon sabbat saada, gars, il roule, il m'a dit, c'est que de talat saada, c'est arba saada, tout le gars, il me suis dit, il s'allume un mais s'allume un papier, il s'allume quelque, il fait tout, je fais des documents. Elle doit couler une petite gagnée. Yani au moins, un acte de bâtiment, il regarde mon talat saada, fil yom da, mon gars, il regarde mon sabbat saada. Après, il me dit, fichat kulu, sabbat saada, fil droit, qu'il y a un emploi, il y a un gars. Donc, quand t'as fait le lycée, il y a ça, il est mort les activités d'or. Toujours, elle doit couler version en payant gars. Ou le gratis que le gars. Donc, il y a un hôtel qui a créé une entreprise en Agda. Il fait être consultant avec informaticien et étudier le Khamda ou il va lui proposer un candidat de cabinet, un avocat, quand je suis venu utiliser n'importe quel type d'entreprise. Ou quand créer une entreprise en Agda, tu sais, un site en Agda. Si tu as des filles de vie, tu as développé, peut-être que tu dois l'informaticien et développer. Une fois qu'on développé, ou il y a un type identifié en acte, login, le mot de passe, là, ou t'as d'autres Michel Intigat, tu gères Facebook, ta photo Facebook, la fille Instagram, ou la quête. Si tu es pour la même chose, à savoir CMS, le dîner, Michel WordPress, Jim Radol, même chose que dîner. Ou informaticien, des gens, et d'acte, d'acte, l'intig, quand si t'en as attaqué, Michel Intig, en tout cas, avec un avocat, ou index procès, ouais, ou à la snaz de woman, ou le gambo maro à zéro, gambo attaqué les sites en acte, barjelo, ou qu'elle a intégré d'acte, informaticien, des gens, et d'acte, récupère les sites. Mais quel est trop de contenu dans un petit procès à gagner ou qui est trop de site en acte, match de l'informaticien ou début à fin début, tu l'avais créé, c'est donc le système de gestion des contenus. Ou tu fais qu'il fait troisième page, tu fais qu'il fait réputation numérique en acte. Là, donc, quand on a un exemple que tu fais un avocat, imagine on a une de mouche que la fille en Djamena ou une team de cabinet. Il y a donc le fils de fait chez un cabinet en avocat de l'adil quoi. Ou tu as donc le calligue cabinet en acte ou le gars qui a dit l'adil là. Il y a une chance de chez la mine qui est un petit marché de quoi c'est le procès à gala. La king kandahal was ligana, c'est hard du fort, ou d'amas, il ou d'amas, qui ou d'amas, qui est là. Alas maïdu. Donc, il y a une réputation numérique, surtout à travers Google, ou fait les réseaux sociaux, de fait qu'à chaque fois, il fait trop de traumas à la dilindo. Ou à l'attaque de l'intit, par avance, vous parlez de Nazama et sur le Hama d'Ilda, il y a un événement auquel tu as dit média, le coup par coup, il y a du hadro, ou il y a du fort, quand hard du fort, on a un direct de roule via internet quoi. Quand on a fait internet, on a fait un site qui a été fait. On a fait une entreprise qui a gagné, qui a gagné, qui a gagné, une réputation qui a gagné. Donc à chaque fois que tu fais une réputation américaine, que ce soit une entreprise ou une entité en tant qu'entrepreneur, une idée de créer une entreprise, tu as une réputation qui a gagné. Quand on a fait un leader de l'entreprise, une histoire de succès, il y a un gars qui a gagné. Donc tu fais qu'il faut créer une entreprise en tant qu'entrepreneur. شيء آخر دا ريزو سوسيو ريزو سوسيو كل تفكر فوقهم سيرتو على سامي في الفيسبوك تويتر دول انستغرام دول تكري باج انا انتربريز هناك و تسي لايف دول كل اللي تبريزونتي خامات اكتيفيتي هناك دول شيء شيء كاين دا كابين على بوكار غاني مارشي غاني بروسي كل تدخل تسي لايف شيء كي تيسبليكي دي تانز ان تان دا تسي اكسبليكاسيون على خامات دو لاسبي جوريديك دو لانتربريز او لي تري كوم سا تلقى فان دو ليجو هما الناس اللي يشوفوا اكتيفيتي هناك هما بعدين يقول لك j'ai publicité quoi derrière ça les youlek marché de l'eau mais ça t'as mon collègue client donc tu fais qu'il fait réputation puis utilisation des réseaux sociaux dans le quartier ou une réseaux sociaux et d'une autre manière le professionnel je LinkedIn via Dieu de là collègue créer compte en a trop de mal mat en a d'inti en a entreprise en a collègue trop de canard on passe d'avoir il y a des bacs en a collègue de stage collègue de les chiffres bacs en a quand a dit le coup quand gars il fait investir al top top collègue t'as eu de l'expérience future dans le futur qui voilà que يمشي لك انت ويدمانت انت ويمشي لك ومش كده انت تقدر تغني لو ذاتك عن طريق سالاري هو تلقى ناس التوب توب دول تلقى ريزو سوشيال بروسيال لان تو اكسبيريانس تو يكري لك ريلاسيون كل انت عندك بروسي واحد مش البروسي هنا في افريك كومبليت وانت كابين عندك في تشات بس بريزو دول تقدر تلقى ناس اللي ما بيعرفوا كانوا وكي كده تقدر تكري فوقهم سيما مش البارتناري ولا شغل كي كومبوزي هناك و d'envergure régionale là, parce que tu passes par un moment sous monter pour genre sous tu mets sous défense en acte ou une institution ou une entreprise ou outil à la conférence de collégien, parce que tu vas utiliser Zoom, il faut savoir que Skype pour le faire, c'est faut que parce que Google pour le faire, il y a le Google Meet, pour le mettre dans Zoom de base, donc alors pour le travail d'utiliser humain, le cadre est incan quoi, quand il y a un problème surtout comme je t'ai dit, non comme moi à chaque fois tout le monde tu never vous devrez être à l'entreprise quoi. Quand il rendez-vous, quand il y a un rendez-vous, il y a une voiture qui est là, il y a un entretien à ton rendez-vous, à une conférence. Donc, tu utilises, tu as toujours flexible, tu as toujours flexible, tu as toujours flexible.
ما خلاص الناس كله كي انت توبليجي هم اللي يجوا في لوكال لا حتى تسوي كونفرنس انا كل اللي تكون سبب وماركتينج ديجيتال ده هاد جانا فوق جبل فيه خامنا ريزو سوشيال كله وهو جاي عم بيقول لهم اخرين كل بلا ريزو سوشيال كله مش ما في ابلكيشن موبيل دول في سيت انا انوز دول ان توكا في انترنت كومبليت وتقدر تكري ابلكيشن انا في ابلكيشن مش انا امازون دول كله تقدر تاخد بلاي على كله ده كله تحاول تتوليزيه بقدر الامكان مش الناس جاي يسوق في بلاي ستيشن في تيلي شات دول في راديو اف ام دول كده لا تسيبي انت كل في ماركتينج في ريزو سوشيال دول كده بوكو باسكو الناس هسه كتير كده ما جاي يشوفوا تيلي دول كتير وناس الانتربرينور دول كده لا يشوفوا بالتليفون رقم ده بس جابوني ده سيرتو في ستاسيكا كوم جاي يرد ما يدوروا فيديو فاتا ان مينيت ادمي ولا دي مينيت وتيلي دول كده ما يفكر فوق كامل كده بس راجع دول دراك هم في بوز حقهم شنو ده يشوفوا تليفون بس دونك هذا كل من شغل تفكر فوق تفكر في ماركتينج ديجيتال تشوف اسكي في تشاد ولا في تركي ولا كده مستعمل زيادة ولا مستعمل زيادة كمستعمل لا تسيب ماركتينج فوق هو والوتر بوان لازم نعرفه ده في عندنا في انتربيز ولا كان كرينت للوجهة قاعد تخدم فوق ده تقدر تصير سوشيال بريفي هناك كمش لازم تسوي شغل رايت ولا كيف لك تبي ارتيكل ناس اخرين يجوا يكومنتي ده ولا تبي كومسا هلا افانتاج حق ده امبلوي هناك كمركتة ده دوني هناك ده هو جايين كو يعني اكسبيريانس انا لازم كل جاي في روبا انت بس انا بس بيجوت بقى تكونسوليديو لو كان دي سايت في فيسبوك ولا جروب بقى كريت فيسبوك انا انت بس انا وانا عم دمرك ده وكنت هكذا جاي يمشي فوقك دونك سي بوريك دو يوم جين ده افيك لي تان دي ديسباريت اوف لامارو انت تخلي خامد كل في روبا انت بس انا بس اللي هناك انت ما قاعد تجيري وما عندك فوق ما سي سي دونك سي روزو سوسي في يعني في روبا انت بس انا ده شير بوينت جاي سي الشير بوينت ده ورينا جيستيون انتجري على انتربريز ده على مايكروسوفت بيبروس ويكيفالون هكذا كمان اودو ودو ده gratis كده تقدر تسيبه من انفورماسيون ده تكفيهم كل ده يسوي لكم دي جيري انت بيس انا ده كومبلي اي كومبلي يسوي تشات دول يعني يقول له سيبه ورانسو دول بي كومنتر دول يسوي ارتيكل دول تري كونسا وي سابي لو كل سي ان ار بي جوجل دونك كروس مودو ده ريسو سوسيال لازم نستعمله شغل اخر المهم اللي نعرفه ان تانك انتربرينور ده نفكر في سيكيورتي انفورماتيكا كده كان عندنا كونت جيميل كان عندنا فيسبوك كان عندنا شغل كنا نتيليزي مو دي باس القوي كما انا دوك بس يلغى ده كان تيت اكزامبل يعني مش الكاما شنو ايروباس 1958 لا صعب نادم يلغى ما تيتيليزي مو دي باس الغا يتفلو بديكسيونير هنا لانكو بوركوا باسكو ناس الغا يتاكي لويسيل دول غا يتاكي كونت على فيسبوك دول هنا يوتيوب دول كده ولا هما نيجي ده ينتو لي لويسيل هاكم ده ينتو ديكسيونير هنا لانكو دول كومبليت يقولوا فتش مو ده في الله خلاص فتش كي اللي يلقوا الغا ما في اللي كان تيتر مش المو ده اللي ما يلقى دونك من ده شغل المهمين مرة في مودي باس تفكر فوق السريكي لا تخط مودي باس انا كنت هناك ده كومبلي مودي باس الجري دول وكاميرا دي سيرفيانس كلو تخط في لوكال هناك لا تي سيرفي كمش اليوم ما ناس اتاكي يو سير بوخ ما ما اقول لك كيف تقدر تسيرفي اللي يساعدك وتقدر تشيف اكتيفيتي هناك كلو رقم كتير كاميرا سيرفيانس زي ده في افانتاج حاجه تقدر تسوق غاردي دوني هناك كان الكاميرا ده كل في مكان اخر كان في بيت كان في مكان اخر كله تقدر تسيرفي كان في انت في كلاود كله تقدر تسيرفي شغل اخر لازم لازم يعرفه ده كان انت بس دخلت فيه انتربرينوريا ومشيت توب توب فوق ده جي هسه بقيت في نيفو ريجيونال ولا تري كوم سا ده بارفوا ده كودر كل الناس يسولهم دونك الفو سافوار كي إليا دي كيت دي كوت ناس اللي يجوا يهجوا لك الليدر الكبار ناس انتربرينور الكبار دول بارفوا من جاي فينانسي ديريكتومون كامباني دول على الاليكسيون دول كده كله دونك بارفوا ده اوبوزان دول ولا ناس انا كامباني انا بريزانس البريزان اللي جاي انكور ولا كده يجوا يهجوا لك انت كلام ويعرفوا انت يجوا يمشي الاسبيون كده وارد يمشي دي في الكادر تري دي تري كوم سا في ايروب ده جاي حصل كتير مرات سي با استور انا دو ميكس تو سكاندل ناس كتير من يعرفوا يسوا رقم دول ان توكا ده كل تاج فوق في جيلان بليز انت قاعد تبروفيسي ده بليز خو معناها انفورماتيك دول نيميريك دول تدخل في راسك زياده وتلقى في جيلان دول وعندها ناس جاي تيوزي التليفون دول كله سي با استور انا كون كتير من بيجا كو التليفون ده انا زيد و انريستري من تليفون فيكس ده كله عندهم اوبسيون كمان ده محتاج تنريستري دونك هذا كله تلقى فيجيلان كان قاعد تنيغوسي مارشي هنا قاعد تهدي مع خوما دول كله تلقى فيجيلان فوق واتاك انفورماتيك ده كمان سيتي تريك بلانيفي انت انت بس انا كان بيجي ماشي فوق توب ده فوق ده نازي اتاك انت دور بس اللي يدلوك تيت ولا اللي يشوري منك جروس ريسامان الى سلا اون اني ده انت بس اسمه الترام في فرنسي اتاكيو دوني حاجه ده كله كي فيشي كان فوق ده فيشي ده يتلف ناس انا ارسيف انا هنا فرنسا هنا كل عندهم ارسيف بقى دخل جاي يسير خوما دول انسيس بليتو انسي انا سيكيورتي دخل جاي نيغوسي يفتشوا الناس ده كده بوسيبيتي لي ادور شغل ما في وقالوا لي انتربريز وانت ما تنتموا الناس ده ما دوروا جروس دوروا 1 مليون 1 مليون ديرو قالوا ما تنتموا جروس وهم هناك ده قاعد ام وهذا كلينا حقهم ده كلهم جاي يخسروا جروس سيتي بس ده مليون جاي بده
خلاص ماشي بلقبض كده بس، كفوا لهم 90 مليون ببيتكوين وقاموا فكوا لهم الحساب حقهم. بعد ده مثلا ابتدى اكتر شافوك شغل عم فك ما يعرفوا كيف عم فك، سواء كده كده بتم جول عن تلفزيون كله بتم سواء لو امان اخر قال الفو بانيك وسيا فيك للتيرويست بيبقى كان ده عن تلفزيون هو انت عن تانك عن تلفزيون عندك عن تلفزيون اقدر تفكر وتشوف شغل اللي هيلك بينك كان هم خلوه سيمو كلام ابتدى عن تلفزيون عم بيخسر زياده بس كده عم بيخسر قام كل اكتيفيتاكم كله بنك ده كله تفكر من بدري كده كان انت عم تفكر كبير ده تخط ناس جاي يسولك عن السكيورتي تخط اكسبيرت دول دي تريكم ساك ده كل من شغل اللي لازم تفكر فيه. مي ان جنرال لا اتاك ان جيت دو مان سي دي اتاك بلانيفي من كونكيرانا دول من ناس اللي يدوروا بروز دول كده. ولوكالمون في شات بي ده عندنا فورفي دول ويدين جايين في شات كل عندنا فورفي انا انتربيس ابل انتر تي امبلوي ده رخيص شويه عارفه ده جيمش الجراتوس كي ما انت تكفي ان تريك فورفي تراك وشاك مواد انت تمشي سان كامل مع لما انت تهدي كمان كم بينت كم على مام ودين كمان يبتدي ده بس يعمل سلك شيء ده كل زي دي شوز تفكر فيهم كان جيت لانسي عندك كيس هناك ده تبي بروفيت فوق يبقى ولا تليفوني فيا اي بي الله في ربع انتربيز ده الله يجي عندك ريزو وي في جاي ده خلاص عندك يقول له ريزو لوكال جاي ان جنرال ده ريزو لوكال جاي تيجي ده شغل وي في ده خلاص ده كان تهجي ده تهجي بالتليفون هم بس فيا اي بي شيء ما تحصله خساره انا كده اللي التليفون اللي جبته هديه ده مسكه ومعها حبل الجايد بس فتمت ما تخسر ما تكفوا لي اوبراتور شيبو هذا كل من شغل المهم مرة اللي عندي في كريم عن تركيس هناك كان هناك كتيرين تقدر تنستالي وشغل اللي ينتي مارك لي ولا كونفيانس عن تركيس هناك من شغل الادريس ميل يورو بروفيسيونال ولا يتوليزي جيميل ياهو دول كده ولا يتوليزي عن تركيس ايميل بي اسمه عن تركيس هناك مش راسا كان وورد جوجل كوربريتد دونك يبقى مش مصطفى ايروباز وورد جوجل كوم ده يعني عن تركيس نعم كان شافه كله يعرف كان تركيس هناك وورد جوجل خلاص عنده فوق كونفيانس كو. انا في شات خدم في اتادا ناس كتيرين في يونيو افريكان باغ اكزومبل يونيو افريكان يو فارس كونتاكت انا اللي جوني على ترافير الانترنت كوم فانا كان خدم هنا كده بيقول لي دورو للمينيستر عن تيليكوم انتيتهم ايميل الوقت انا اتاشي دي بريس حاجه اتاشي دي بريس حاجه ده ريلاس شارجي ده ريلاسيون بيبليك ايميل حاجه ده هو بيجامل كو قال لي نو دورو ادريس بروفيشنال اوريت لو ما في ما عندك خلاص كوري حقهم ده رسلوا لي انا امبريمي انت تالي ديجا حاجه وديجا حاجه تو ده للمينيستر بوكو باسكو جاي يشوفوا مش الماشغل ما سيرو لكن عندك ادريس هناك بروفيشنال جاي ده ورد جو بوينت دي باغ اكزامبل ده فوقي خلاص شغل السير كي في جات وانت بوينت دي ماين تريد ماين تو بلو تانك انت ما عندك تو اوتوريزاسيون في دوله داخلك دونك كنت تفكر فوق في خو انا شفتو ان قاعد تغلي معاك في اترانجير و انوز كل سي انوز في سيت لوكال لو لو عندنا سيت انا انوز كده لا اكتيفيتي انا دي تانز ان تان سي فوق بليستي كو بيان سي شوفو انت بلس ناس جاي شوفو اسم انا انتربريز ده بلس راس من دي بر يتبرمج كي لي انتو كونفيانس يوم اخر كان عندي شغل شافه اسمه انا في سنه جنتي من اول شافه في بيبليسيتي كده واخر يوم ما شافه ده يشيلك انت هو يقول لي دول هم اديلي بس كده انا عارف هم سميت فوق ومشيت شفتهم من اول كله ده عندك كنت سي انا في سيتو ده الكود ده parmi les choses المهمين في النمريك ما هم يعرفين في ده كالك ريفرنس اللي جيت لقيت السيت وايت في انا فان مود فورماسيون جايد لي دوكيومنت دوكيومنت كلاود كيف انت دوكيومنت هناك ده كله كان عندك في سنه ده تسجل في كلاود في نياش في سيرفر دول في اترانجي كوم سا ده كان شغل بيه كل انت دوني هناك ده شيء ما تخسرك ده سي انفورماسيون اللي هناك ده كله غير بعدين انا جي بارتاجي لي ديابو تاع البرنامج كان يدور انتريسي على اي شيء وكل واحد كمان جاي اكسبليكي ماركتينغ فيا لو ديجيتال فيا لو نيميريك كوم سا سباس ده كله اللي هناك غايت نعم تقدر تشوفها انتري هاكا هو يجا بي اس ام اس في سيت ويب بار ميل هم ده كله غايت في تيدكس كله يا دي تولك سي سور ما لقيت ما فتشت عليه نقطه مي يا دي تولك بيان ايفيدومون وانا كل دي طنز طنز انا هدي فوق مكوا في ان شاء الله في يوتيوب في انستغرام هدي كله اي جي في تيرميني بار سيت سيتاسيون ان فيت لا ديفيكولتي ني با دي فوار سي كي بيرسون نا جامي فيو مي دي بانسي كوم بيرسون n'a jamais pensé au sujet de quelque chose que tous voient. En tant qu'entrepreneur, je suis un homme qui a été fait. Je suis un homme qui a été fait. Il faut que de telle façon que je ne fasse pas de mal à ma vie. D'ailleurs, je suis un homme qui a été fait. Je suis un homme qui a été fait. Mais je suis un homme qui a été fait. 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 Je suis un كان عندنا عرب فان كمان الصعوبة في رؤية ما لم يره أحد من قبل. الصعوبة ليست في رؤية ما لم يره أحد من قبل بل التفكير كما لم يفكر أحد في شيء يراه الجميع. دونك ميرسي بيان جي باسي اون بريسك 20 مينيت قالنا هادي
Je vais vous laisser la place quand on a une question, là, quand on a lieu. Ciao. Merci beaucoup, Monsieur Mustapha. À présent, nous tournons sur face à un questionnaire. Nous allons connaître la question qui est derrière toi et d'un autre pour que nous sommes face à un questionnaire, Inch'Allah. Et nous avons Monsieur Mamadou Ardougou Ennemi. Allô, bonsoir. Bonsoir, Jean. Ok, Anna, en fait, question à Indy. Par exemple, là, ça. André Christian de Crier, qui participe à la sécurité, a formé le Wajidit Souheta, Patanakolo Souheta, a dit, après un déclin, quand l'élite a gagné la publicité de l'homme de ceci, qu'un premier client a donné là, c'est qui kiffe pour gagner. Ok. Bon, les clients qui ont gagné des intérêts, tu as le business plan qui a été gagné spécifique. Trop de mimes, tu as le gamme d'or ou stratégie en a publicité. Il y a beaucoup de trop de temps. Puis, stratégie en a publicité, il y a partie en a numérique dedans, on a des fois. Mais, Gabli, tu m'as tout donné les deux capacités en a été étudiées par quand on a un placement en a tout de fois. Client en a un potentiel de coulou, client en a concurrent en a coulou tarva, qui kiffe client concurrent avec des tissus en qualité de coulou, de coulou qui tarva, comme belle qui tissait quoi. Une fois que tu as lancé, tu continues à publier, tu as les gens de t'entendre davantage. Mais même si tu as fait ta base cool, c'est avec le temps qu'avoir que tu as gâché cher et par la suite comment tu continues. Mais quand tu as un client potentiel de t'aimer, tu fais déjà, tu poses un questionnaire de ta salam, ou bien tu as un client qui a le potentiel de l'atome, ou client qui a un concurrent qui a l'atome, il t'a dit que tu as un ou mal, il t'a dit que tu as un bidon. Donc, tu as salam. Chez nous, je crois que le magasin qui produit un magasin, c'est le cas. Ou chez nous, le goût de les تخلط جوليانا ده كله تسلم لك اللي عنده وتسيب في كيس على ظل ليش عم تجيبين Merci beaucoup. Bon, également, te planter à Canada, c'est dans 10 minutes, Yagif. En attendant, notre numéro, vous utilisez le lien qui veut le vestiaire de ce pour la deuxième fois, Inch'Allah. Même lien de vestiaire, on connecte. السلام عليكم مجددا. Donc, notre tour de continuer, mais face à la question, on a dominé la question que d'ailleurs derrière va aider à continuer. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Il y a une seule question. Puis, par exemple, il y a une entreprise ou un produit directement ou Michel a calé, tu dois te vendre à l'extérieur du pays, à l'international. Pour Michel, quand Michel produit en Alda, il doit une vérification produit avec Charles à date de pouvoir complet. Il y a le fou Google, il y a bon, c'est fait directement ou bien au fil, quand directement les acteurs, il faut avoir des relations avec d'autres sociétés de crédit, comme là, ça se fait comment? D'accord. Ou, une autre question, il y a tout un produit, est-ce que Michel, je suis à la Canada, c'est fou, quand il voit des candidats, Michel, je suis pays extérieur, donc on a même, je suis à la Canada, Michel, à la Canada, est-ce que ça serait comment la fin de ton ta société? Merci. D'accord. وانت كان عندك شغل انت سويته ذهب شغل جديد انت سويته ده ما تديفوالي كوا انت تبغى فير ان بريفي تخو تا وده يجي انفنسيون على جنتي بريفي ده في كان في تشاد ده مش كان في افريك ده جنرال ده مش في كاميرون كوين ده مستند ده بريفي دول كان شغل اخر من الناس كلها يعرفوا شغل ان برودوي كلاسيك الناس كلها جاي برودوير على كمان بوكو بليس موني بازي في كاليتي انا برودوي انا جنتي ومن ريزو على ديستريبيسيون على تقدر تسي بارتناريا مع انتربريز لوكال هنا بي على الاترانجي دول هما عندهم كليان دول عندهم ريبيتاسيون زياده دير تسي مامكو جا سنتي جا في تشات جات تشيك كم خوان دي نيش سي با كان خلقان ولا كان تابي دول ولا تريك كوم سا ولا مين كان من تركي تيجي باتشات كله انت تفتح في تشات انتربريز واحد معروف وكبير شويه وتسي مام بارتناريا وخلاص خوان دي تودي بكان هما اللي تو يتشكموا لك دونك تسي مام بارتناريا مش كده لكن ما عندك شيء كله اللي تدي بواليك وبكان الله
manière là quand il y a distribution là qui d'ailleurs peut-être quand dévoré dans ce concurrent direct de l'échelon et c'était fini maintenant les ils contournent les égaux concurrents d'ailleurs donc on était gardé secret en la négociation en la manière là ça les gars ils réseau en la distribution en la donc que donc on est d'un côté en innovation quoi à chaque fois on était innové puis quand on a la distribution en la donc l'autre question en la théorie quand t'aimes chez c'est pratiquement la même question quoi les t'aimes chez qui on prend barada. Il y a plusieurs méthodes, quoi. Soit utiliser le logiciel, soit des plateformes de vente génériques, dans le MJS, Amazon, le eBay, le Kilo. Donc, utiliser un petit créer compte en app, ou un petit check in front de l'Ibokan. Ou alors, comme chez l'entreprise White, je le fais France Guide, je le fais PO Akhar, ou comme on peut le numérique, comme chez nous, ou comme on peut le dire, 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 là on peut dire qu'il y a un taux de 50% voilà des il y a un taux de zéada quand sur le produit risque pour le canal ma vie de la être expirée qui kiffe la être périmée est-ce que vous sur la salle de choulet fichage à comme l'identifier à ma collègue ou t'amener à compte de l'année de couleur que tu négocies fait contrat en accord voilà comment tu utilises site le générique chez Amazon pour des trucs comme ça voilà j'ai terminé je sais pas s'il y a d'autres questions. Est-ce qu'il y a une autre question? Il y a ma numérique dans ma main, il y a une fois de ziade, puis je pense qu'il n'y a pas de questions. Nous avons M. Ali Aravikson. Très bien. Salam alaikum. Kalam Adelmar est à Azanda Ah, c'est une question de Wabtinangé. Première question, Assalam Kalinda Fikir Hanan entreprise. Fikir Hagay, en tout cas, le nas verinda. Da shu adil ama adil asa. Kalau ni gay gorna gorna ini kena fikir dah. Lena suri di permeter shu jadi tu. Ufisat de gorna ini kena fikir dah. Lena semua tu orang mungkin cukup kalian kisah. Da pernah kisah ini. Lena tu orang dah adil ama adil. Oh, deuxième question lagi ada. Semua tu avenir hana numerik dah fikir cina. Merci beaucoup. Shukran barakallahu fik. Bon, pour parler de l'idée et l'autre là, je vais avenir en Amérique. الإيدي هناك تهدي فوق ده تهدي مع ناس اللي هم يقدروا يساعدوك وناس اللي كان تهدي معهم ده تقدر تلقى منهم إيدي آخرين اللي يقدروا يمرر لك إيدي هناك بما تهدي مع ناس اللي سيستيبل يسلك إيدي هناك سو سلالة دي شكل تيب الناس ودين سيستيبل يسلك إيدي هناك والناس ودين اللي كسلوك ده الكتول ده ما تهدي معهم في إيدي هناك الناس اللي سيستيبل اللي يساعدوك ولا اللي idée en acte des battles marques les murs les quais de la coule de la menace les deux encourager une que ce soit quand madame en a quand maracou quand la gila qui t'a d'être à dîmes de l'âge ça peut se faire et ma taille n'a pas l'air de l'idée décourager une tour de pour l'avenir du numérique de la fille partout du monde où avait un numérique d'avenir quoi alors je me souviens en 2016 ou 17 j'avais des stagiaires qui quand on a une fille athlétique mais chez un ministère en agriculture il y a un certain Asilek ou qui d'abord il a été ministre en agriculture. Monsieur Ndalo, gagne proposé le gagne du mot fait projet va être état idolisé. Alors, d'abord Ndalo, on a maïs taille à guider là, gagne on nous d'abord les gars qui gagne. L'histoire numérique de ma développé de guider, au gal les nabo en 1900 dans les années 70 en tout cas. Moi chez Soudan, il y a un ivoirien ça a l'air là que kef opérateur en a pour téléphonique fi chat. Gal c'est pas la peine. قال له كان قبل له كان عندك بكر كان عندك خانة كان عندك شنو كلو كان عندك بقى عندك شغل كله أمشي خام ده كل بيع وأمشي له أوبراتير تليفون ده بيع شيء له بقى يفول أشتري بروكو قال له هو ده كي سектор ما يخسر كامل كي بسектор عن نميرك ده ما يخسر وهو إلنا بارمين بقى نميرك ترى ما قاعد يعني إلنا بارمين بقى أكمبراندر بروكو سектор عن نميرك في شيء ده ما قاعد يدبلوبي ده سي بور دير كي سектор عن نميرك ده بارفوا كي partout qu'il est développé parce que c'est la tendance à ça prendre de coups les coups objectif en numérique c'est quoi c'est de rendre les choses faciles de leur objectif primordial en numérique ou Ibn Adam doit y donner le choix légal au pays de c'est sûr quoi quand il y a tout quoi le candidat te le proposer le choix légal au pays là il va y aller très donc c'est pour dire que l'avenir de Fichat Koulinda à venir c'est maintenant, est-ce que les gens qui ont un handicap est bloqué chez eux? C'est vrai, ils ont un internet à dire que ça pourrait bloquer un peu, ça pourrait retarder les choses. Mais toujours l'avenir est radieux pour le numérique.
Merci, Ali. Merci beaucoup. Et à la mixée. Merci beaucoup. La deuxième question encore, Monsieur Omar Dima Abdelkarim. Merci beaucoup. Je m'appelle Omar Dima Abdelkarim. Merci, Adapé. Bonsoir. Bonsoir, Fadar. Merci, Omar. Je m'appelle Omar Dima Abdelkarim. Ma question est la suivante, concernant les business plans. Comment on peut passer de l'idée au projet? Quand des chiens que ça, c'est la première question de poser, j'ai du mal à comprendre. D'accord. Ok, merci bien, Omar. Monsieur Omar Dime, bon, au début, les chiens, tu fais tes besoins. Besoin d'être transformé, minahou, tu vas extraire une idée, te répondre les besoins. Là. Une fois que tu as l'idée, pour concrétiser l'idée, il faut d'abord faire une étude du marché. C'est étude dans le marché, en agda, des chiffres, est-ce que l'idée en agda rentable, pas rentable, les dachs et les gourous, mais les dachs et les gourous. Quand elle dit, ok, les dachs et les gourous, la table de tout, c'est business plan en bonne et du fort. Business plan, c'est une des étapes à gagner, une des cinq piliers, puis YouTube, t'as la vidéo, on va expliquer en détail quoi, les cinq étapes. D'abord, il y a des produits, des services, des idées. Soit tu vas fournir des services ou tu vas fournir des produits. Quand le service ou le produit, il y a une petite détaillée qui est bien, qui est expliquée. Même si tu as un petit peu de temps, tu as des idées, tu as des promotions, tu as des choses qui sont bien détaillées. Tu as des concurrents qui ont des produits, des concurrents directs qui ont des chiffres. خدمة هرم ده كيف شنو شغل باين نيجاتيف أكون دول كده كونكيرال انديريكت كله تفتيشم حسنا مشيت كان ابليكاسيون على ادوكاسيون ولا دورت في كسانتر على ادوكاسيون كان دورت في كسانتر على ادوكاسيون في تشات انا فورماسيون ده كونكيرال انديريكت حاجه دماس لي زوتر سانتر دي فورماسيون لي كونكيرال انديريكت دول مشي هسه قام انا لينكدين دول موين دو فورماسيون دول كده هذا كله سي دي كونكيرال انديريكت وما قاعدين في مكانك ما ديريكت بس انديريكت قام الجراي انا مسيج دول كده ده كله سي دي كونكيرال انديريكت ده كله تشيب ميثود حقهم دول لتي تجي تكونتري هما لي كليان اللي يجوا لك انت زياده كان تقري قران كان تقري بيبل كان تقري مراجم كان شنو كله انت يكون كان عندك كله تعرفه وتعرف مارشي انا كله وتعرف الكليان كليان ده تخوت اج هنا دول لي ستيل دي في مش انت كان دور سي ابليكاسيون انا جراي تعرف يا لات اللي يجوا يقولوا اسكي يا لات دوكا ناس كبار جان ولا ناس الانسيا دول ده كله تي سبيسيفيك مود دي في انا كيف اسكي هما اللي يجوا دول ناس الجديد دول ولا الناس السينا دول ده كله تيسبيسيفيه بروكوا بس كي بعدين في ديزاين هناك ده كل كده عنده امباكت كو تنجيب تا فورماسيون انت توري شغلك ده اللي خام على دين وتجيب تحط لهم خام بالميوزيك دول بكده ده هم بيجوا منك وكان تجيب شغل على الناس البرانشي دول وتجيب لهم خام على مدى دول على قران دول كده كله بيجوا منك ده عنده كل انت في سبيسيفيكاسيون على بارتي هناك كليان ده تي فاي ديتاي دونك لي بيزنس بلان ده هو تشيبه كومان اون لي لابور وتي سيفر على لتر بس بور ترانسفورمي تون ايدي ان لي بروجي كو idée, projet, là, où c'est qu'on a un business plan, on y va. Et pour cela, je te recommande de suivre la vidéo, et tu as un moment de chaîne YouTube, tu vas trouver les différents points, étape par étape, les 5. Au fil, tu es en train de faire un doctorat, il est doctorant, c'est Mustafa. Mustafa Bakar de Vora, il est jeune, à chaque fois, il est en train de faire une idée, il crée une entreprise, il est en train de من ايديا قال لي يودي يكونكريتيزي هو يسي انتربريز هو يساعد في الابوراسيون ان بيزنس بلان حق ده كومبليك هو يسي اوكراتيون ما يساعد هو كراتيون ما دونك انت انتريسي ده تلقى مصطفى قاعد في تركيا كي يصير ده من شباب ده ناس اللي يعرفوا اي بي اي فات دي بليز ميرسي مصطفى اون با باسي ماتنا ا اون اوتر كيسيون ميرسي محمد بارات السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ميرسي ميرسي كوتش. أي أنا سؤالك كده ليه نقدر نتريزن ميريك بيجاب ده يعني كونسي شنو كي يعني كات تنتي ولا سوليسيون شنو كي نسوي عشان دي نقول نقدر نسوي فوق نخدم طبعا نتريزن. طبعا لازم أبوزي لي في انتربرينور بوزي لي كيسيون. تبي ريبيتي سي تابلو اوكي قلت لي نقدر انتربريز اجين هنا في تشاد ياخذهم بنيميريك ده يعني شنو كي سوليوشن نقدر نسوي عشان كريت في تشاد كله داكا يعني انت هناك انتربريز هناك ما هن نيميريك وتستعمل نيميريك ولا هو خاص كان نيميريك بيرسي لا يعني لي انت ما ساعدت في الانتربريز
الله جهزوا يعني من بدري اخوهم انا انفورماتيك دول عشان يقدروا يساووا اخوهم انا مدور وكيل يعني دول الجهزوا من بدري اذا قدروا ما بيقفوا يعني في مهنة كريز ده كلهم قدروا قاعد يقدروا ياخذوا شيء شيء البريفي دول انا رايي دول ما كثير شغالين البريفي كلامي كو لان يعني لو في تشات كله يبقى الانتربريس البريفي دول يقدروا ياخذوا ده شنو كانوا يسووا عشان لان نمريك ده نقدر نعطيك يعني كله عشان مثل يعني يعني في السياسه انا فرلا سدول لك ام بيجي ده شنو نسوالين كل عشان نقدر نمشوا خدي ما لقينا شمال ما لنا مش بفايده داكور Merci bien, merci M. Ahmad. Bon, réponse de deux volets. Il y a un volet, quand il faut que nous fassions d'une manière macro, ça veut dire d'une manière, un état qui est le cas, c'est beaucoup plus la responsabilité de l'état. Donc, ils vont beaucoup plus y encourager, ça a été le cas, dans la conférence aujourd'hui, on a état de vie numérique. Mais il reste encore beaucoup de choses à faire d'un point de vue. L'État qui il fait que il faut des stratégies parce que les vulgariser le numérique ou y a le service universel bon là c'est cool que ils ont droit à internet dol il y a faut خلاص ثقافة أنا خام أنا أنا informatique dol كده هذا ده point de notre point il est en tant qu'entrepreneur donc quand là je vais vous dire pour la prochaine fois là le mieux c'est d'avoir un cabinet de conseil en informatique où il y a accompagné voilà comme une intisade que tu te cultives de temps en temps formation là ça il y a des formations comme ça qui se passent partout quoi via internet pour le Telegram il y a une petite communauté de musaqaf tu sais que il se pourrait que je sois avec madame il est venu que tu es déjà bichet c'est pas d'abord que tu sais si tu es banat ou alors tu sais études est-ce que tu as une petite gestion intégrée en entreprise là je sais comment on a zoom dollar ou les deux rayons les quels sont les quatre tu peux te dire quoi comment on a zoom je sais que tu as une entreprise juste en photocopie fichier machine à l'école tu es fait وتسير خامك ده كله تسير بالتلفون دول بسيت هناك دول وتسير تشيل ناس هناك كلام دول لكي دول ليه يسولك يديسباتشي خامك ما خام ده كله صدو من بيتك كله تقدر تخرج في بيت وكل شيء تقدر تسير كده دونك تيم بدي كده تخطي استراتيجية هناك انديفيدوال ما كم ما ترجع خام على الإتا الإتا بقولي هك هو هذا وانت هنا انت كمان تحاول تجهز نفسك مع الجريس كي سيطول على الحصة ده انا كم عايز كي جبي ما اصورتير سيديا انكريز Tu te poses les questions et en te posant les questions, tu vas essayer de répondre un petit peu ou là tu fais un cabinet conseil en numérique de l'organisme quoi. On a déjà fait une entreprise à Guéo, tu as créé un service web ou un service en consulting. Ou là comment tu fais un expert, une personne qui a fait l'informatique qui pourrait t'accompagner ou pour les proposer les comment utiliser le logiciel avec dire comment quelqu'un qui expliquerait. Ou comme ça, là, tu as un plan white trace qu'en cas de crise, tu vas l'activer quoi. Tu es un entrepreneur. Tu as des normales, mais en cas de crise, tu as des plans à activer directement. Tu as fait qu'en cas de crise, tu utilises tel logiciel. Ou alors, tu as à jour chaque 3 mois, chaque 6 mois, tu as des stratégies avec les thèmes chiffres. Mais tu le fais soit toi-même, soit à travers un cabinet ou à travers un informaticien que tu pourrais choisir. Merci. Merci beaucoup. Merci. On passe maintenant à une autre question. Monsieur Omar Maina. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم طيبين وان شاء الله انك تعتمد سنة اخر. امين ان شاء الله بارك الله. كيسيون كده است كي اون في كري ان اندربريس دون ان اندربريس. بوزون اتا فور اكزامبل شو تشاد اجينا دا ديتا فوكا دا تشوكو تيرا شو ندولا مع اندربريس ريزو تيليكوم 2000 دولار. دونك است كي سي بوسيبل كري اندربريس فور اندربريس. دونك تيجا Non, mais on a gagné. Quand on fait bien l'entreprise, est-ce que vous avez compris? Il y a un film qui a été créé en entreprise ou un film qui a été créé en entreprise. Donc, je n'ai pas une réponse dans les médias. Je sais que l'entreprise est couverte d'une filiale d'or. Je l'ai à EcoBank d'or, le même RTL d'or que d'or. Il doit lui créer une filiale d'or un peu partout. Mais toi, Philo Gomdar, est-ce qu'il peut créer l'entreprise? Si c'est un groupe, c'est faisable. Un groupe qui coiffe plusieurs entreprises, là, c'est faisable. Et ça se fait partout. Puis tu as trouvé un logite, il y a un groupe allemand, un groupe allemand, un groupe d'orchestre. Philo Gomdar, il y a des petites entreprises. Mais toi, Philo Gomdar, est-ce qu'on peut créer une autre entreprise? Je ne sais pas, mais je vais faire des recherches et je vais te répondre, Charles. Merci à toi. Merci. Je voulais question à Khadija Mamadou.
le CV. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Karim, Ramadan Rafa Tambali, c'est ça, en fait. Id Mubarak, Inch'Allah. Ok, on a juste une idée question. Comme notre frère vient de demander, dans une entreprise, on peut créer un groupe comme ça, un groupe comme entrepreneur, on peut le créer, et un possible loin. Ma fin ta soal aussi, Mati. Si entreprise, yani. Mm-hmm. On peut créer une autre entreprise. Et dans soal aussi, soal Hana, Umar Asa. Ahina, dama dregwa entreprise, kubwa ramana far group, dona far group, almana dor ke dola. Kulub bora, on peut créer une entreprise. Oui, mais ça, on a mis le cas. Ça, on a mis le cas. On a mis le cas. On a mis le cas. C'est un groupe. Au fil, on a mis le cas. Presque 5 entreprises. Il y a une entreprise qui a mis le gaz, qui a mis le gaz, qui a mis le port-export, qui a mis l'impression. On a mis le numéro de la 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 numéro de وعندهم أمبلاي أبو مكرمين يودي هناك كل هاي ينكبس ده سهيس سسباسا سافي جروب ده كومبليك طول الجروب ده هم فيلو بمن عندهم بليزرز انتربيس كو اوكي او ديزين كيسيون على سي ان انتربيس غير فايد ده كما لفر كل يعني نبروتجي وهو كنت ماشي يبقى فايد ده داكار Bon, Faïd, je n'ai pas une idée concrète. Il faut que le docteur ou Gaïb et Faïd ou déjà les grandes entreprises ont une part de gagner tout ce qui est allemand, RTL, le Tigre, ils ont un compte qui est grande banque de l'Emchia, c'est PAC, ils ont un compte à gagner. Il faut que les Faïd ont des chiffres, ils ont une partie de gagner, surtout les banques, ils ont des clients qui les clients à gagner. Ou l'État, à un certain moment, peut intervenir. Mais je vais faire plus de recherches, les gars, les répondeurs, Inch'Allah. Merci beaucoup. Une question à Monsieur Ali Omar Ibrahim. Monsieur Ali Omar Ibrahim. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Et ma question est, quelle est la différence entre un entrepreneur et un commerçant? D'accord. Merci. En fait, pour le, l'entrepreneuriat en général, le human guy est basé beaucoup plus sur un risque que tire, quoi. Déjà, hier ou avant-hier, j'ai parlé du small business avec une start-up. Lorsque tu crées un small business, par exemple, le business hiérarchique, tu es un commerçant, tu as une alimentation. En général, l'alimentation de vous, revenu à Gada, je dis, par mois de 100 000 ou de 150 000 ou de 200 000. Faïta gada, c'est rare, ma gaga kutir. La quantité du fichat, tu crées l'application mobile, on a check qui m'a dit, l'application est vidéo, on a alimentation, on a mind alimentation, on a des commandes, on a des commandes, des téléphones, on a des bouts. Il y a des risques que tu as échoué, on a des rôles start-up. Donc, la différence beaucoup plus, un commerçant, c'est un entrepreneur, mais l'entrepreneur en général, le challenge à gada kutir, il y a des défis que tu as échoué. Mais il peut, tu peux le considérer, là, le gars est au commerce, surtout quand il y a du commerce international, le gars est vraiment à l'achat, il y a un port-export, il y a d'autres filles de l'occasion, ce sont aussi des entrepreneurs comme Michel Akhalin de l'Obesco. Mais la différence beaucoup plus, c'est les start-up, les small business, c'est ce que je viens de faire la différence. Maintenant, est-ce qu'un commerçant est toujours un entrepreneur? Là, je ne sais pas, il faudra que je vérifie d'abord. Merci, monsieur Brahim. Merci beaucoup, monsieur. Monsieur Hassan Idrissa. Monsieur Hassan Idrissa, vous êtes celui. Wa alaikum salam. Je félicite encore une fois notre cher conférencier, monsieur Mustafa. Monsieur Mustafa, allez, une petite question. Je ne sais pas si tu es au courant, si tu es au courant, pour une petite affaire, quoi. Peut-être qu'il y a déjà entendu Queenette. Queenette dit sûrement une entreprise au nom de Queenette. Il vend ses produits en ligne. Et il a des membres aussi. Des membres, c'est en payant un produit. Et après, tu seras membre et tu peux apporter des. Et c'est comme ça que tu peux être un entrepreneur ou quelque chose de ça.
Est-ce que vous pouvez bien m'éclaircir? Est-ce que c'est un risque de faire participer à déjà des plateformes? Qui est le Smith Fogada récemment, moi je suis en Yémen, ou soit en Yémen, ou le Cameroun est à gamme formellement interdit parce qu'il est considéré comme sous forme d'arnaque. Et je peux faire ça, soit Fichat ou le Cameroun. Sinon, on a plusieurs reprises dans ce qu'il a proposé. Je me souviens lorsque j'étais en Tunisie aussi, dans ce qu'il a utilisé Katir, mais c'est considéré comme arnaque dans certains endroits. Je pense que Fichat en m'assure. Je vais demander à un de mes amis journalistes, Roubaix, une fois, il m'avait parlé de ça. Parce qu'un Asgaï, il m'a contacté, voilà, c'est comme si c'était considéré soit au Tchad, soit au Cameroun comme arnaque. Oui. Vas-y. Parce que le titre que l'on a proposé, effectivement, c'est quand le chiffre est très rentable, quand tu peux payer un produit de 50 000, on va dans la salle, c'est du client, on va dans la salle, client, quand il y a rien de la mouche de branche. Quand tu branches, on branche, branche, branche. À chaque client, là, quand on a les pourcentages de gré. Si les gens ont un état de gré, ils sont des choses qu'on a fait pour le travail. Ce qu'on a fait pour le rapport d'information. Ah non, je me souviens de la personne qui m'a parlé de ça et qui m'a informé que c'était considéré comme arnaque. Je vais me renseigner plus sur le dialogue, Inch'Allah. Si vous pouvez voir cette parole, c'est au Cameroun. C'est au Cameroun? Ok, merci. Shukran, merci beaucoup. Merci beaucoup. Nenana Rumakar, Monsieur Anas Moussa Mamad. Monsieur Anas. Salam alaikum. Wa alaykoum salam wa rahmatoullah, monsieur Anas. Merci beaucoup, monsieur le Président. Et this one, ouais, grâce à, je crois, M. Koulasimit, vous avez dit, nous avons une entreprise, vous avez un pays par régulé, et vous avez entreprendre le futur bloqué, lakin euro pour vous en imposer, je suis en train de dire, je suis en train de dire, je suis en train de dire, je suis en train de moi, je suis le cas en tant que tel, jusqu'à entrepreneur de l'homme, je suis beaucoup plus à la stabilité politique et économique de l'homme. Sinon, à la taxe de l'homme, je ne pense pas qu'il y ait un pays à payer à l'achat. Mais toujours, nous avons même en Europe, en France par exemple, les entrepreneurs, les hommes d'affaires ont commencé à fuir la France. Pourquoi? Parce qu'ils sont considérés comme quoi. L'État d'Argaï taxé au Manizia de Macron, il a un peu changé le système. Et je pense que l'année passée, le premier homme milliardaire d'Europe ou bien du monde était un Français. Donc c'est pour dire que l'État, à chaque fois, il y a le problème, mais on n'est pas vraiment cher par rapport aux autres pays. Tchad, dans ma gueule, tu as fait classement dans un pays, j'ai fait corruption dans le match de gagner dernier. Il y a des pays qui ont fait top. Quand dit c'était classement en taxe à Katir, là, moi, t'as le cas de Fitok. C'est que sur le Talga, soit tu milieu, soit toujours le dernier. C'est pour dire qu'il y a un Fitchad, on n'est pas vraiment. Moi, il y a un choix de taxe à Demi, les Khaïf en As par rapport aux autres pays, mais les Khaïf ont beaucoup plus en instabilité. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Une question à faire, monsieur Omar Adam. Et on passe à la... Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Qu'est-ce que vous avez fait pour vous? Alhamdulillah, khair. Merci Amar. Masha'Allah. Masha'Allah. En fait, la question est un peu compliquée. Anne Mekichad est dans le domaine de l'industrie. Je porte un chat d'or. Il y a mis son assiette d'or. Il y a un secteur comme le Adam Marra. Donc, est-ce que c'est possible que l'acteur ait inséré le programme numérique là où on a développé le secteur comme dans le... C'est pas une question pour nous, il y a ça à nous, on a dit. Hein? D'accord. Alors, est-ce qu'on peut, l'acteur, on a utilisé le numérique puis on a un coton de chat, on a un site d'or qui d'or? Oui, j'ai fait domaine dans l'industrie, on a un chat d'or, on a développé Ziyada. Oui. Est-ce que c'est possible? Oui, en fait, c'est possible. Le problème est que Roman Abdol là, ما شغل البريفي على الشخصي عنده وقت اللي تدخل لون نيميريك ده اوبجيكتيف نيميريك ده فاسيليتي خام ده ليمشي مي هما شغل الما بريفي على السي سي كي على ان ده ايتا كل ان ده بارفق حق دول كده ولا ان ده جايين في افريقيا ده نعرفوا كما اساس بس يما اللي يرو ان دول دخلوا نيميريك ده
انا ما نعرفهم ده سنسمة كي انا ايتا ولا سمان ايتا مي كان ايتا و اورو يدور يدخل نيميريك ده ناس ده هو يمشي يضربوا فيه داخلين على نيميريك دونك ده هو شغل يدخل في ما ده شغل رومان بين توجور نيميريك ده في بارتو اوبجيكتيف على نيميريك ده لي سهل خام ده لي يجا هين واستعمال ده يجا هين وخام ده كان جيسيا جماعه دي كله يجا ترانسبارا يجا بروب يجا نيكل مي اون بي توجور كونترولي قدام عليه ليه ديفلوبي اجلا ويفاسيليتي هما كل شيء هين اي دونك ايتا كل كان يفكر هما عمل ده ليه ديفلوبي بي اجلا وكده ما يقدر ينسر effectivement et c'est dans ce sens qu'ils ont même mis en place Zaman Shorwa Diolo OTRT office tchadien OTRT je sais pas OTRT da man arfa ben ha gada wara da OTRT da gassama ba kantinan wa khatto arsep wa khatto adetik arsep da gay reguler ha sa khamana fibre optique bon khamana opérateur téléphonique khamana internet bv ça do ki dollar da sa arsep gay reguler wa adetik da gay essayer développement ana numérique ana numérique de l'état ou dakhle fi ba citoyen donc mais khamana état da michel ha sa khamana office ana tourisme magay mshi adil khamana je sais pas ana santé magay mshi adil la ana numérique ma mshi adil و لا عشان يمشي عديل لا يفو دي طون و يفو دي ترافاي قام له كل ما علينا خلاص نشوفو النيميريك بس الفوق يجا وعلى اخر ما يقول سي ان تو شغل هناك بيجا ما عديل لا امبو دول دوان دول كل ما عديل لا هنا كل جاي جماعه عديل ما خلاص ادلو سي جا عديل وهناك ده بمم للنيميريك كلهم في نيميريك كان جيت مش عايز سيبوزان دور نسو ابلكيشن على دوان بوركي كل سنه دوان يمشي عديل انا كان سيت يجي سي لو يسيرو تنسينا استاريدا تاكو انستالي كل شيء نيكل مين قدام ده دوان يمشي بروب شي ما في انا ان تانك انفورماتيسيان دا نادم اخر يجي ينتيني 100 مليون ولا 200 مليون يقول لي خاي سي لي بورت دي ديروباسيون لي ندخل فوق ني كونتورني غور زين دي بكان اخر سي بوسيبل اوسي ان فيت لو نيميريك ميم اي رياليزي بار دي بيرسون دونك تي بي اوسي كونتورني لو سيستيم تانك الفولونتي و خوان دو كل كي كونجيكيزون انا افور انا الايتا ما بيغا سودا نيميريك دو سافا با بوكو بلوس سيرفير مي انت ان تانك انتربرينور كومون تي بي سيرفير دي نيميريك سي سا لو l'objet du thème quoi. Mais il y en a qui doivent être conjugués quoi. Merci bien. Merci beaucoup. Merci à vous. Merci beaucoup. On peut prendre encore une autre question. Nous avons M. Yaran Nabi Djibril Al-Jazouli. M. Yaran Nabi. On passe à une autre personne. Vous nous recevez, M. Yaran Nabi? Nous avons M. Ahmad Habib Ahmad. M. Ahmad Habib Ahmad. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah, M. Ahmad. Bye, Warik. M. Master Kovic, à quoi est-ce que vous Alhamdulillah, bien, wa rahmatullah. Bon, j'ai une question concernant le pays. Aïe, Hassa, Gouna, Tchad, ma mine pays, elle m'a ravata, ça a gommé le vide, Ziyada. Bon, pour quelle cause, yani, je ne comprends pas les entrepreneurs, madame, yani, ils doivent investir dans le pays ou dans quelque part, si vous avez une idée sur ça. Il y a beaucoup de déclarations sur les échecs. En 2015, je pense, ou 2014, j'avais négocié ma entreprise de son Medianet, je pense, puis Tunisie. Il faut qu'officiellement, il faut qu'officiellement, dans le classement, il y a une entreprise, une institution britannique qui classe les pays par zone. Tchad gâche, zone rouge. Et une zone qui n'est pas recommandée aux investisseurs d'aller investir là-bas. Donc, c'est vrai, il y a des opportunités, mais c'est pas évident que je vais partir là-bas, m'installer. Donc, le chat pour les investisseurs, en amont, peut-être tu peux m'écrire après. En fait, il y a une instance, le gars est classé à tout dollar, il est classé pays en amont, zone rouge, zone verte, zone orange. Mais Tchad, regarde, fais-en rouge. D'accord. Tchad, Libye, côté à Ghana, beaucoup, la Guinée, fais-en rouge. Ok, merci beaucoup, vraiment. Merci à vous. Merci beaucoup. On peut prendre encore une dernière question. Indra, merci, Ahmad Mohamed Khamis. Merci, Ahmad Mohamed Khamis. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Quoi, je vais faire un indi à toutes les questions, hein? Asaka inda projet inti mashet geret ke ligita fikir fikra da mashet wo kanzola sirgal seiket ma wo sirgal inti ide ana kan inti asma protege ko da ma dar tori sirgal sale problem ko
votre protégé quel? Protégé là, une des instances à Gafi Cameroun, on a brevet de l'opportunité sous forme de brevet déposé là. Voilà, c'est un tout, une idée d'un acte qui est inventé ou n'a pas utilisé ma vie. Mais en tant que main d'agla, c'est pas évident qu'il t'a prouvé que vous êtes le gars idée d'un acte. Merci beaucoup, monsieur Mustapha. Monsieur le temps qui nous reste ne nous permet pas de prendre encore d'autres questions. Et donc, on peut conclure. Et mesdames et messieurs, nous voilà arrivés à la fin de cette séance qui conclut ainsi notre formation sur l'entrepreneuriat et le numérique. Nous tenons de ce fait à remercier du fond du cœur monsieur Mustapha pour le partage d'expérience. Ça a été un partage très bénéfique. Nous avons beaucoup appris sur l'entrepreneuriat et le numérique durant ces deux séances de formation. Et nous vous remercions également pour l'intérêt et l'enthousiasme que vous manifestez envers nous, étudiants tchadiens en Turquie et en Chypre. Et durant ces deux séances de formation, vous avez réveillé l'entrepreneur qui sommeille en nous. Et nous vous remercions beaucoup. Et également, un grand merci à vous tous pour votre participation, pour vos questions pertinentes. Et également pour votre engagement. Et même s'il nous reste encore quelques heures, j'aimerais profiter de cette occasion pour vous souhaiter bonne fête de Ramadan. Idkou Moubarak, Ramadan Bayram Nisp, Moubarak Orson Inch'Allah, et Kulwa Mouan Kumbi Al-Fatir. Voilà, Foukama. Choukama. Et je vous laisse la parole, monsieur Mustapha. Merci bien, monsieur Doudoum. Fi soual wahid, ana adam répondre vite fait. Le nasiha na donc ainda mashrou da. اول كي في مشروعك ده انت حاول خط فوق اهدافك انت دور تمشي بينكم في مشروعك ده واتبع خطوات الناس اللي نجحوا دول هم كلهم بيخدموا عديل بيتاقلموا مع الوضع في اي مكان ولازم تكون مرن يعني في خدمه هناك لا تسيده وكان ممكن بعدين تراسلني ان شاء الله نكمل نجاوبك اكتر وعندي فيديو سويته في تركيا ممكن تلقاه في شانك يوتيوب في انا كيف تنجح عندك اذا كان عندك مشروعك دونك ميرسي بيان ميسي دوتوم وميرسي للاليون Merci للشباب والشابات اللي حضروا معنا في الرياضة ده في الإشانج durant les deux séances. Je suis très heureux d'être parmi vous ou je ne désirerais pas d'être parmi vous dans les jours à venir, dans les semaines à venir, dans les mois à venir. Considérez-moi comme je suis avec vous à Karabük ou bien à Tokat ou bien à Istanbul ou Ankara. Et Inch'Allah, à la prochaine fois. Merci bien une fois de plus. Merci, c'est gentil. Passez une excellente soirée. Merci.
Oui, monsieur Mustapha, on peut commencer. Ok, vous pouvez partager l'écran. Partage l'écran, Agui. Ok. C'est bon, ça marche. Donc, on a mis des soirs ou la kick man, inshallah, on a le Ndiaye Fouga. On peut en attendant prendre les questions. Oui. Donc, on a une question d'ailleurs. Nous avons M. Ali Oumar Ibrahim. J'espère que vous avez soulevé la main pour poser une question. Oui, bonsoir à tout le monde. Bonsoir. Je m'appelle Ali Oumar et je vous remercie beaucoup. Question en aide, Michel, comment peut-on entreprendre avec l'Europe? En fait, la question de que tu as fait, c'est que tu entreprendre zéro franc, ça dépend du domaine où tu as fait le domaine. Quand tu as fait le entreprise, tu as un conseil. En général, c'est quasiment possible. Tu as dit que tu as fait l'entreprise, tu as un conseil de gens. Mais c'est un génie civil ou architecte ou société informatique. Côté il est toujours les questions qu'on a de mes salaires et qui tu aussi comment de le c'est qui de l'entreprise en conseil donc alors là moi il domine l'investissement que tu domine le bureau en a quand tu n'as pas que tu es comment il n'a pas que tu es de bureau donc il faut faire de quoi donc tu magas c'est la grosse sur le domine de juste alors tu as une création entreprise en a de créer ou de arbitrer les dollars ou la de saluer les pas savoir l'entreprise en a de créer à quel chiffre tu as gagné à la tarotine ou savoir le client monsieur arbitrer les dollars donc alors à quel chiffre domine toi quand tu es dollar كريا انتربيز مثلا عند فوق خام كتير الدور الداخلة ده مش الدور تبني بيت دور تبيع وتاير دور هديت على الدخل فوق وكده وانت ما عندك قرص تقدر تفتش انفستيسير دول هم ان ينطوك قرص كريا انتربيز هناك ولا ده قرص انت قبل لهم انفستيسير دول اللي في تشار ده ما نعرف اكزاكت ما كما سامعش لسا ما قاني فتش فوق قاني شو معلومات هكا ده ليه نجي نهاية فوق بنعرف اكي في دول اخرين مشان في تنزل تلعنا مشان سينا فورماسيون هكذا ده عندهم بيبينير يعني بكان كي تمشي تسيب وغا فورماسيون هناك ده وقتر سيد كمال لهم اندرسية ده يساعدوك تمونتيه وتمشي تدفوزي الإيطاء يقدر يفنانسي انتي وهالي انك من شركات كي بس قاعدين ده هم خاص كي يفنانسي انتي هسي فرانسي يقولوا شركات الكبار دول اللي يفنانسي انتي ينتوك قرص ده ليه كريان انتبيس هناك تي ينتوك بيرو كل تقعد معه بعد سنة سنتين ثلاثة وقتر انتي خلاص كان نجاح هم اللي يبروبوزي لك يقول لك كي انتبيس هناك ده تشكي مالهم كان عجبك تشكي مالك ما عجبك وانتي انترتان لهم وقتر يدورو ده سيك انتي خلاص ليه ده قرص اديلك جاي خلي كما عجبك وانتي تشيل التطبيق تمشي انت وقت اللي تجي ده شيء ما عندك ولا عندك بيرو ولا عندك شيء اللي بيقول نهاتك بس تجي ده بكو بيس فرام على انفرماتيك دولك يعني انت عندك زيرو فرام وتجي ده الريبونس بروس مودو في هذا دوك مي وقت اليورو زيرو فرام ده ما معناته انت شيء ما تصير لك وانت راسك ولا يابس نانا سواء انت عندك خبرة دونك انت بس انا كونسي ولا كمان عندك ناس ما اكلوا تي سيام اتفاقية مش رفضان دول كده اي واحد هو خبير في مجال هكذا وتكري انت بس انا خلاص هيك خلاص انا كونسي انا فورماسيون تقدر تسوي تدريب دول تسوي فورماسيون في عندنا ده انا سيت فورماسيون في لنا سنه على مصر دول سيت على اني فالور دول تمشي تسيرهم ده ما يدور منك شيء السنسير المهم ده انت عندك اذن على الدوله انت تي انفورماتير ولا الاذن ده تشيله بهسه ورقه الاربعين ده خلاص الشروط تمشي تقال قول اسال ده بعدين تقدر تشيله تدخله تطول فوق عندك بيس هناك بشيل بشيل لغايه كبير دونك سالي با من المجال هناك بوكو بيس اسكي بكروس شيا ولا بزيرو فراند اسكي ديليت كريمات كريم سالي با من دمين هناك دمين وجين ده ما تقدر تسي اللي دور الجروس والجروس ده تلقى من الانتربيز اللي من اللي تاكل هسه سنه سو 30 مليار ولا شيء جاي في نصيب فوق ينتو لي يارات دين ورد يشوروا منهم كو بيمشي بشي يكفلهم ميكرو كريدي كل فيها جميعنا قاعد كل ما نعرف الكريتير هذا كوما سباس ده فانشون ما نعرف كوما سباس لا بنك ديال الابيتا كل عندهم بنك ديال الابيتا سيكيسيو اللي عندهم انتيريو كل عندهم ريبا كل ده يسووا دونك ولا كمان تشيل من فراغ هناك ورد تكفيهم دونك انت ما عندك شيء لكن تقدر تسي تي تيلانس كو اللي تكري انتربيز هناك والمشكله الكبير الناس دول النبي فوق هذا ناس كثير هو يقول لك انا دور نكري عم تبيس هجي لكن ما عندي قرص لا وما مش الكياده انت كان عندك نيه لقيت فكره هناك وفكره هناك ده وسوي دخل القرص ده كان انت بس تابعت اي تابع الحصه ورنام دول
قولوا سليت تبيع فوق خاماتك لقيت سيدة تلقى سيرو قدامي خاش فوق خاماتي كان في كلمة لقيت أقول تقدر تبقى خامات تمشي بقناة تمشي نيجيريا تمشي كاميرون تمشي بقناة وتقدر تلقى ناس اللي فينانسينتي الإسانسيال أنت إيدي هناك بيكون رنتابل ودوسي هناك كان بيزنس كان هناك قدرت سي أدي ليه تمشي تكونفينك فوق ناس اللي بعدين ينتو قولوا سلهم يقول لهم باير دي فون ولا انفستيسيال دول C'est parti. D'accord. Merci beaucoup. On peut passer à la deuxième question. M. Dab Mohamed Atay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ravi d'être avec vous, M. Mustafa, pour cette formation. Je suis très ravi aussi. Merci. J'ai des questions à évoquer. Pourquoi la jeunesse chacun part à l'échec dans les domaines de l'entrepreneuriat et quelle solution proposez-vous? Il y a un échec à l'ouéritada, c'est-à-dire jeunesse chacun qui dit, mashallah, ils ont des meilleurs projets ou ils ne reçoivent pas des investissements tels que le gouvernement ou le qui soutient quand le gouvernement, la plupart de part à l'échec. Quoi. Et quelle solution proposez-vous? Allez. Merci pour la bonne compréhension. Ok, je comprends. Bon, الإشاك ده بصفة عامة كناس جاي يخافوا من ده شيء نورمال لكن هو الإفراط فوق اللي تخاف زيادة وسام مشكلة أي أنت وقت اللي يروح تكريام تربيز ده ما تخاف من إشاك ده ما معناته ما تخاف مرة تخاف لكن خوفك ده يكون شيء بس كده وفي كان ممكن من الأسباب اللي خوي في ناس دول الانستابيليتي بوليتيك وسيكوريتير كله أنت وقت اللي تدخل تكريام تربيز هناك ده هسه قبل شيء وريتها اللي يكون لك سنة ما بين سنة وأربع سنوات حتى أنت خوفك ده يمشي كده أيوة كلنا كنا عارفوا في كده لغاية قريب ده كله أنت كان كريه خامك ده ممكن عن باكر عن بكرة بس مشكلة يجي وخلاص خامك ده يقدر دونك قال من الريزون الناس اللي جاية خويفهم في أشياء سيرتو ناس الكبارات اللي عندهم غرس الكتير اللي كان أنت مشيت دورة تقول لهم فينانسي أنا وكي كده ده من الأشياء الشيء اللي جاية خويفهم والناس اللي من برا يجوا اللي تراجع اللي بيجوا ينفسي ده اللي تجد أصلا ما جاي كلاسي في زون روش كي بس كده كل اللي ينفسي سير ده ما اللي جوا في كلاس ما عرمون كده تجد جاي روش كون هذا ما سيبارة كمان ده اللي تمشي تنفسي فوق داخلكم ماين الاستابيليتي بوليتيك سيكيورتي في المهم دول دونك قد من اسباب البيتاتر الجاي للزوناس وما عندنا ثقافه هنا رياده العمل كله في بيت ده كم من عندنا في بيننا كياتو من عندنا جايين دول في بيننا ياتو جاي هدي امشي كريام في سنه سي سفري ناس ودين دول جايين كلك تيب جايين كما في فامي هاكم دول كده اللي هدي بصفه عامه بين في اكل ولا هدي هنا فوق ولا في بيت ولا في كارتي جاي بريباري علينا كل نغرو وتيجي تاخد عندنا في تلقى انتجراسيون la plupart des gens ça quand t'as dit guide d'intégration marie t'es salut monsieur quoi donc mais il y a une culture hein qui kiffe créer un petit salon donc le dégât il faut y faire monsieur le gars il cherche quoi mais monsieur le haut il a quand même d'accord pour la création de pays et bien sûr le gouvernement ou l'état si vraiment magaï les aide dans ça ou état de défaillance ça garde quand même ma fille on a création de pays aussi quand fille santé quand fille éducation quand fille chômage défaillance ça garde les gens chef partout mais الأوبجكتيف حقنا هنا ده عن الكرياسيون الانتربيس وانت وقت اللي يقول لك تكريا انتربيس انا ده انت هتيجي تتاقلم مع السيستم ده السيستم اللي انت ما رمك فوق هو جاي مشاكل شنو خامات جاي سي شنو انت ما رمك انت تيجي تكريا انتربيس انا ده تشوف هم الخلبات هجوم الجاي فوق جاي سو خلبات هجوم ده بس انت تيجي تيجي خام ده وتحاول كيف انت تكريا انتربيس انا وتلقى جروسكو ده اوبجكتيف انا كرياسيون انتربيس بيان سور تلقى عندك نادم انا برينسيب خام انا كوربسيون ده خام ده ما تدخل فوق لانك دخلت فوق تو وتعرف ده كله يتعبي تلقى ان اون دي برينسيب ما من دي برينسيب هناك لكن انت حابب السيستم ده بس بمشاكل القديم ده اللي تتاخر من فوق وتكري عن تطبيق هناك ودول دايب دول ما في ترانسبور ما عادي الخام ده كله تيجي دي وبدو السيستم هكا انا دي على ديستريبيوشن الخام ده كله كتسيب والسيستم ده تغيير هكا ده كمان تخلي الناس اللي عندهم افكار عن تغيير السيستم الناس عندنا الناس في اي مكان كلها سنعم ده وقت النورو كرياسيون عن تطبيق ده ما اي نعم كله يكري عن تطبيق الناس اللي هم اللي عندهم ادين على كرياسيون انتربيس واللي عندهم ادين على الليدر ليدرشيب على الدوله يعني هم اللي تحس كي كان جاي هجي ده يفكر ده بكو بيس يدور يديريجي البلد كو ما عنده تفكير على كرياسيون انتربيس يلقى بنفيس بكو بيس لو هو كيف كيف عمل دوله الناس اللي كمان هم عندهم بكو بيس اسبري على اسوسياسيون دول كو على او ان جي دول كده على انسانيه دول دونك اي نعم كل عنده ادين على شيء تقدر انت كان في بدايه التست مثلا نوري بعدين نرسي على كمان مش عند نوت حق اللي هي كات ولا سيت ولا كيس سيلفانا من 20 مش 24 ولا كده يقدر ينمي نفسه ليدخل في رياده العمل كان يدور في كرياسيون عمل بيزا لكن ما خلاص الناس كل لك مين بيقول لهم كيف عندهم يعطوا انا قاعدين على كرياسيون عمل بيزا والدوله ده كان كوم جليدي قوام كتير ما عادل وانت يا كان عندي دور كرياسيون بيزا تجي تتاقلم في السيستم هجوم ده هو
هم عندك من خربطها جنب جايت ما يفكروا ليه ما تريد دي سي ان انا ولا ديزاين ده ليه يكري لك سيستم كي يجا ادي مرة اللي تكري في سنك voilà. On peut passer à la question suivante. Nous avons monsieur Ali Adam X. Monsieur Ali Adam, on nous recevez. Oui, on vous recevez. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup, coach master. Quand j'ai calam, Adela de Loretta. En indication, ça va être. À ce moment-là, quand il doit y entreprendre, il y secteur où nous prometteur. Il y a un secteur numérique qui a une entreprise de tout, c'est pas de problème, c'est pas de problème. Merci. Bon, le secteur numérique, il y a une opportunité qui a été exploitée. Il y a une régulation qui a été claire, il y a une loi qui a été déjà comme le chien, il y a un arsep qui a été loi de là. اللي سمع واضحين زيادة كان انت تدخل في خامة التكنيك زيادة دولة تلقى شيء كي صعوبات ما كان تدور تكريع عن تربيس هناك في خامة الادي ادي دولة تقدر تكريع مش كان تدور تكريع عن تربيس هناك سيكوريتي انفرماتيك دول كيكي دولة اللي مرات ده يقدر يدخل في بروبلم دولكو لان الاسبي جوريديك اللي سمع كليركو جاي يسوي فوق الواد دول لكن اللي سمع كلير اوبورتين دولة كانوا قاعدين كوا قاعدين بارشا كويس في دومين نيميريك ده La plupart des projets, ça, ils sont fichés à Dolla, ils sont Mimbara, la Mimbara, ils sont. Il y a de cela deux ans, le chinois, le trois ans, là, c'est un peu de la solo, application à des millions, quoi. C'est des Tunisiens, c'est BAC, à Gana, ça fait un diamant là. Comment BAC, dans ma gaffe, fait Cameroun, c'est Jagon. Fait Cameroun, ça, pour Jagon, Magui, de la solo, Tunisien, de l'eau marocain, quoi, solo. J'ai un contact qui était parti en formation, les valider pour Jagon. C'est pour dire que les secteurs numériques, de promoteurs, gagnent, moins de la compétence, ou moins de la entreprise, de la projet, qu'on va pouvoir dans le fog. En plus de ça, l'agriculture. L'agriculture, c'est un secteur vraiment promoteur. J'ai deux de mes grands frères qui sont en agronomie. Nous avons fait un espace où nous avons fait un espace où nous avons parlé avant-hier avec un ami. Moi, je suis côté en Dubaï. Moi, j'ai fait 3 mois. Il a 5 hectares. 5 hectares de coulées qui dépensent dans les 500 000. ورا دليل قالوا يستيل أدير كيف بس وقبل أنت بس كان عندك ده هو سين اتيديان ما عنده خام أنا كرياشان عنده بيزول زيادة ولا شيء ما يعرفه أنت بس كان سيفر إتاب أنا كرياشان عنده بيز بباري خامك أدير لا جي فانس كي سيكتر أنا أغرونومي كل سي فيرما بورتر والوتر سيكتر ده الخام أنا سيكيورتي دولة كله حس سيكيورتي بيجي أنا كوب جارد دول أنا الدولة الدولة كل سي بروموتر مي إي فودرا فريما إنوفي فوق عندنا سجلين في كات ما قاعد يخدموا عليه كم مشيت في بنك كم مشيت بارتو ده تشيفهم ده خدمة عامة ده كسبا ما هو كو طبعا كان انتي قدير دخل فوق عديل و سيد بروبوزي سوليسيون دول عديلين وكي افيك دي كاميرا دي سيرفيانس ناس ده كله ايكيبي عديل قاعد تنتين خام عديل ده كله سيبار ميلي سيكتر بلما بروموتر ده لي سيكتر كي جي في على نعرفهم Merci. Nous avons monsieur Mamad Al-Bashir. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا سؤالي ده ندور نسأل يعني إيش مالا كمار المشا سامبل يعني الديفرنس صارت مرات يعني هنا بيقول لك أو هنا بيقول لك اسمه شنو ده جروب دونك أنا الديفرنس صارت لك ما يفتن ما في يمتنكم دونك ممكن تقدر تفهمنا ليه؟ لو سمحت ما فهمت سؤالك من فضلك نقول في واحدين بيقولوا ايتابليسمون تال تال واحدين بيجي بيقول لك تو سوسيتي تال تال واحدين بيقول لك جروب تال تال واحدين بيقول لك انتربريز تال تال دونك شغل كل واحد ولا شيك شيك اوكي فهمت سؤالك بارك الله فيك اوكي شكرا بالنسبه لي ادم اكس اي سيكتور ما نسيت ما حجيت فوق سيكتور انا فورماسيون Il y a un manque de compétences en formation de CIC. On a plusieurs reprises, mais en France, quand on a un chiffre, on a essayé de gagner un formateur. On a un homme qui a par hasard, on a un homme qui a été pourquoi. On a un homme qui a été un homme qui a été un homme qui a été un homme qui Donc, c'est une formation de besoin de CIC. Je pense que tu as une valeur. Il y a un DG pour le gars qui est
ومن كان مشيت في مكان متشي بك عندي دومين دول كتير من دول فوق فورماتير دول يعني سامونتر كي خمان فورماسيون كونتينيو فورماسيون على فوق فوق دول لما ينيا كومبيتانس فوق سي سي كلام تقدر تكريي ريزو كي عالما سال سيرفو دول وي بروبوزي فورماسيون دول سي فريمون سوبر. بالنسبة للسؤال هنا أستاذ محمد نور الإتابليسمان ده هو الجبل كان عاجي فوق تكريي بثلاثين ألف ولا كده ده هو الإتابليسمان ده يعني هو نوع من الأنواع هنا الكريي هنا الأنتربيز دول السوسيتي ده كل سيتي أنتربيز كلهم كمان سيزون ده دي انتربريز الجروب ده هو مجموعه من انتربريز مثلا نقول جروب المنا ده في لوب ده عند انتربريز كتيرين وسوسيتي كتيرين واي واحد كل خدام اللي شو العامل ده يدخلوا في شركه واحد وكلهم كده كمان عندهم واحد بس المسؤول منهم البي دي جي ده وما دام يتم سو جروب في لوب في لوب سوسيتي قاعدين ده خلاص الجروس كل بياناتهم ده يقدروا يستعملوها السوسيتي اللي يقدر يشيل يستعمل شركه الجروس على السوسيتي الاخر ده عادي يعني جاي بارتاجان كل صوت ريسورس اجين كان اول هم بس مع جروب واحد ده استعمال هنا ريسورس اجين ذات الجلوم غازي يعني اللي قال ما ده ما عندهم دروك ما عندهم دروك تمشي كيف اللي رام اخر تنتي جروس هناك بينتي مين بيجي خلاص جروب واحد ده قام بكل كيت بارتاجي ريسورس هناك كان عندك امال كل عام مين ده كل تقدر تي سويتش تودو هناك عادي عادي ما عنده مشاكل زياده كما كده انت وقت العامل خطيتها بعد دي كونترا انا سي دي خطيتها لو ده بعد ده يفوك دايركت انت سي دي هما ناس ده من الأشياء اللي سأل الناس جاي يسووا جروب ده كله ده من تكنيك الكمبيوتر جاي يسووا يكريه جروب يحط له العامل ده في انتربريز إكس يعني شركة مثلا أ ولا ألف ولا كي يخدم سنة ولا سنتين بعد الوقت اللي هم المفترض يعني تو سي دي يعني كونترا ديرين ديترمينيه ده يودوا للشركة الآخر يبدأوا التاني على زيرو عندهم دراية دي سويتش هناك وما عندهم ديفوار اللي يعني تو خلاص ديريكت مع سي دي ده كله من أسباب حقهم اللي جاي يسووا وبكون بليس من لي ديفرسيفيكاسيون كواحد يكون شركة في ألمي شركة واحدة في غاز شركة واحدة في بنا ومن ده كلهم كتير يكون يكافئهم من في جروبات اللي تابليس ماذا مثلا كان أنت خسر ده يجي يبتدي يشيل منك سيسير والسارل سوستي على اسمه سبتي لي متي ده أنت كان خسر ده ما يجي ولا مسؤوليتك ولا وتيرة ولا شيء خامل قاعد في البنك تفيزه ويشيل خامل الفوق سوسيتو أنمي موادي يقول له ده كل تيب أنا سوسي آخر ده ناس هدي جاهم الناس كتيرين قاعدين في لوبا وقول سيها كتير من جي مليون وفوق اللي تكريم ده ناس قاعدين تكونفيانس بكو بلس للناس اللي عندهم للقرس وما قاعدين تكونفيانس للنادو ما بين بار كونتر السار لما الإتابيس ما ده بكو بلس ناس قاعدين تكونفيانس للنادو قرس ما دوب على الديفرنس عن السوسيتي انتربيس وانتربيس ده نيمبورت لكل إتابيس ما السوسيتي شنو كل يقولوا انتربيس Merci beaucoup, Monsieur Mustapha. Nous avons une autre question venant de la part de Monsieur Adam Abdallah Moussa. Monsieur Adam Abdallah Moussa. Oui, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Comment allez-vous? Alhamdulillah, khair. Salam alaikum. Il canale ci vuole entreprendere fin dove era agronomia o fin di agricoltura che era? Ah, sei rimasto da agronomo o la informatizzazione o la canale dove era classico di invece dove era agronomia dove si può tenere da entreprendere. Ok, شكرا لسؤالك. تقدر تلقى من أي دومين وتانتربرندر لكن لازم يكون أنت إما مغروم بالانتربرينيريا يعني بالدومين هنا تشيل ريسك دول وتمشي تكلكي دول يعني ريادة الأعمال بصفة عامة انتربرينيريا ده تكون مغروم فوقه ولا كمان تكون مغروم في الدومين اللي تدخل فوقه تخدم فوقه كان انفورماتيف ولا نيميريك ولا كده عشان بعدين ما تكسرك ده الإيديال. أنت ممكن تسيت جيني سيفيل وتمشي تخدم في ميكانيك ولا في نيميريك تانتربرينيريا ده عادي ديجا في عن جميع عندنا اكزامبل دول شركات كبار قاعدين ده الناس ده أصلا ما قروا شيء قروا ولا قروا انفورماتيف ولا قروا أجرونومي وعندهم شركات كبار هنا بنا شركات هنا انفورماتيك هنا شنو قاعدين كتير بقى. يعني ما ضروري تكون انت قريت فوق اللي كان انت مش الذهب قريت انفورماتيك ده وما عندك جروز دول ما عندك كيكي دول تبي تلانسي تقدر تكري ابلكيشن دول تكري خامات ده اللي بخو بيس ده انتربريس انا سيرفيس يقول له لكن انت كان عندك نيه بس تدخل في نيمبورت كده ما تقدر تسيبه ما مشكله. اوكي بس Bon, vu le temps qui nous reste bien, s'il vous plaît, traçons bref dans nos questionnaires pour permettre également aux autres participants d'avoir la chance de poser leurs questions. Ok. En attendant, nous allons passer à une autre question. Nous avons M. Getty Barkedei Goudaï. Bonsoir. Bonsoir. Ravi d'assister à votre formation. Et
La question que je vais poser ici, on dit souvent que les corps qui financent les projets, dans les projets des autres, il y a une corps dans l'État qui finance. Et on dit que certains projets, ceux qui sont à l'intérieur de ce projet, ils voient les projets des autres. Parfois, ils ne financent pas et après avoir laissé, c'est eux qui en profitent pour réaliser les projets. Et dans ça, ça décourage certaines personnes de demander le financement dans ces projets. Et ma deuxième question, la meilleure est de demander un financement du côté du parent ou bien celle de l'État. Merci. Merci bien. Bon, projet dans la CIGAI, mais il y a des gens qui sont entrepreneurs dans ma vie. Il y a des projet qui sont تخليه هو اللي ياخد يمكن لو تاخد ولا هو تيجي تكسكس اكو تو وتر ما قاعد حاصل كو ساس باس جاي ناس جاي يسرقوا ايدي انا ناس كيسوا في كاسوا عم تكتيس في خماخ كل يسرقوا كان انت بس ديبوزي دو كده لا دونك انت تلقى نادم سيري وما تاباندونيك وقبل شيء هجينا فوق نادم اللي هو بس يدور الكلام في سنة هنودا يحلم وفي النهاية قلنا لك ان اباندون جامعك ما يكسر كان هو بس يسرقوا ايدي حاجة كان صوره شنو كل هيك ما يكسر كان دخل ده جاي كل في ده جاي داخل اللي هو يقعد يفكر لي كم مرة ده يسيا عم تكتيس حاجة ده La question en a que le temps est déjà oublié. Je vais répondre à la question. Ah bon. C'est mieux que, comme il y a tout, c'est dans le projet de l'Ogadim, parfois, c'est mieux de demander le financement. Ah, financement, du côté du parent ou quelqu'un aussi chercher. Ah, et bon. C'est ça, demander. Ok. Bon, là, ça dépend d'un goût sur l'un qui dort à la cam ou ça dépend d'une relation avec mes parents. Les parents, en général, quand ils sont comme la dolle, ils dorment avec intérêt. On a l'État ou l'investisseur de l'homme qui dorment avec intérêt. Donc, ça dépend d'un projet ou ça dépend d'une relation avec mes parents ou ça dépend d'un investisseur avec leur goût. Le mieux, quand on a l'investisseur de beaucoup plus, c'est mieux parce que l'intérêt est sérieux. C'est beaucoup plus ça. Quand on dit que tu as un parent, c'est pour lui que la story n'a pas de gourou, c'est un parent. Donc, les chiffres suivant les cas, suivant mon temps, quand tu dors, tu vas gérer. Je n'ai pas une réponse, mais une préférence de nous passer à rien. Merci beaucoup, M. Mustapha. Nous avons une autre question de la part de M. Hassan Idriss Hassan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Coach Master, premièrement, je vous félicite et Ramadan Kirin Naboul. Ma question est la suivante. Selon ce que vous venez d'expliquer, c'est mieux d'entreprendre au pays ou c'est mieux d'entreprendre à l'extérieur du pays? Ok, chocolat, merci. Bon, là, c'est un goût personnel. Le mieux de l'intérêt chiffre environnement en l'intérêt de l'idée chiffre environnement en chat qui kef intikulni en agda dorto go fi chat mo dorto go chat fi entrepreneur en général la mind no kham ana togo fi bala dolo la togo fi ki la togo fi inti tfetch en tele hanako indina esprit ana watania dor ko la gaid dag dor akhir shi esprit ana businessman da go fetch en tele hanako wa kan inti ne permite principe ki dora watan hako la kam tadkhul al dakhul chira tpilize ya to bala hanako. Mais il y a des gens qui ont fait entreprendre des rouges. Je ne sais pas si tu as entreprise. Après, tu as fait des choses. Tu as fait des choses qui sont stables. Tu as fait des bénéfices. Tu as fait des choses qui sont stables. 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 Donc, là, ça dépend de l'intérêt. Ça dépend de principe. Est-ce qu'il y a des principes de patriotisme? Est-ce qu'il y a des rattachements à mes parents ou quelque chose? D'une manière générale, entrepreneur, vous avez fait que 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 vous avez fait. C'est Omar Maïna, vous nous recevez? Monsieur Mamadou. Avant tout, je vous remercie pour cette conférence. Merci à vous. Donc, on a une question à dire
مثلا برات جينا ده دي تعرفوا نعم انجو بسيطة دي افتو انترسيب دجين ممكن انجو بياتو انجو بولا دجين وطن فراكورا تكين جاتان ده وبردما كلا جي جيتا جيتي دي ناس ده دون كل سرا ده كوا فعل اوكي شكرا مرسي بيان بون زي ما قبل شوية قريتا مرسي عمر pardon il faudra couper le micro oui allez micro la gars essayez ça la quoi gars j'ai fermé ok ok monsieur Omar merci pour la question بالنسبة للgouvernement de vous allez nous faire comment d'afi en chat en état de gagner notre fonds de chatim bas comment la taxe dans lequel là c'est partout du monde la gagne allez nous gars nous vous faites d'amis la gagne mais c'est pas le cas التاكس دول كده اللي هو الكليان جاي كتير مع الرياليتي بقى ديرير سؤال الانفيرونمان والاستابيليتي والشنو قال ده يعمل الريسبونسابيلتي انا اللي تاكو قال ده انت كان انت دور تكريم في سنك ده انت وقت تجي ده ما لما فوق ده انت تجي تشيب السيستم ده جاكي كيف جاي يخدم كيف وتحاول لنفسك بس تحاول تسيك الى خايف في مكان على ده بس تقدر تكريم بيزنس هناك وتخدمه يعني انت تتعقلم فوق تو سيرا فلكسيبل تو تدابت في انفيرونمان جاي درس الخام أنا تاكس دور الكثير الناس جاي هذي فوق أنا تاكس أنا فوق كي كده ولا سبري إني ألو وجاد لكن ما كثير ما وصل 90% ما وصل كده في فرنسا إمبو الإمبو سو ريفينيو نت كده 33% بالتاني يدخل آخر بلا هذا ده هنا سالاري دول هنا إلكتريسي دول هنا شنو هنا تلفزيون دول كده كان أصلا تجاي مش 50% دونك سي بارتو التاكس إمبو ده جاي هنا في كده ده بتدر عشان الناس ده ولا فوق جاي خدمه كده بس كان ليه بينفيس 1 مليون يدخل في بوشة الايتا وقت اللي جاي من كل هي يجيب 3 ساميل ولا يجيب 4 ساميل ده خلاص جاي يشيل مش الكتير كو مي ار رياليتي ده تاكس ده نقول ده براتيكما بارتو اللي انت ما تدخل في في كومبا انا سيستم ولا انا تقول انت كان بيرت كان في سنه ده تي تشيل فك وما سمحش وتتاخر من فوق وتاخد يمكن اللي ادوا ما يدوا ده كمان تو انا خلوا ناس الدومين حقهم اخر ما دومين انا تبقى هي ناس عندهم افكار يدوا خام ده يدوا دول يدوا اسبير خام ده كل يدي انا افيك انا تشات انا كده هم ده يخلي محرمهم انت تدور كده في سنه ده تمشي تشيفا كما سامارش تي تادابت وين باغ اوكي دونك خاصه كده فاميلي كي فاميلي اي توك سيم بارك كي نو ديرو بوغا دونك اخر ندير لا تو دان دا ستاند بريدا اي فو انسان كلكون او بيان بون لي لا نان ديرو فان تو كومون كومون اي لي تكري مش الاتابليسمون في عندنا تمشي بابي انا كي سوري دي شيره منك بريسك 270000 170000 كانفيرون و يشوري منك في بكان نوتير دوك تجي تسيد دوك مش 2000 ريال كي بلا ده ده سعد الفخامة الألفاء تفضل آخر ده مين أنت بيس هناك أنت دورة سيه أنا شنو ده يا دبان سعد الشيء وكان دورة كريم شيل سار لدكول يدرون نقول زيادة وسعد الفخامة مين التيب أنا أنت بيس هناك استاتي جل دينا تشوازير ده هم عند إيتاي دورة شغل شيء دنتلو وخام الآخر ده كان مين أنت خدي هناك شنو دورة سيه شو أنا فورماسيون دورة سيه جوست أبليكاسيون موبيل بس دورة سيه أنت بيس جاي يبنو بيوت دونك أي شغل كنت سيه أنت عندك ماتيريال ولا تبيع عندك ماتيريال بريمير ولا تبيع حديد اللي خدي فوقها تبيع وتاير اللي أمبلوي هناك تبيع كمش اللي عندك ترانسبورت دول تبيع موتو دول لناسك سا دي بان مين دمي هناك والدي تخد في بيزنس بلان هناك ده تعرف دي بانس هناك ده كم كو اوكي ميرسي بوكو ميرسي مصطفى مدام زي ميرسي نو فوالا ريفي او تيرم دو نوتر فورماسيون دو جوردي ميرسي ايغاليما ميرسي مصطفى بور لو بارتاج اكسبيريانس نو ريمورس ايغاليما بور فوتو بارتيسيپاسيون On se revoit, Inch'Allah, le 23 à la même heure, du 17h à 18h, Inch'Allah, le 23. Ok, Inch'Allah. Merci bien. Merci bien à vous. Je suis tout le temps à Wannasana, on a échangé. Et merci aussi à l'Union qui m'a honoré en partageant mes expériences et mes connaissances avec mes compatriotes. Merci bien.